Hi Yoga Nation, and welcome back to a new vlog. If you come across this channel for the first time, my name is Yoba, my surname is Chaza. I hope you decide to stay by subscribing and join the rest of our family. And if you are a returning subscriber, oh, I love you so much. I appreciate you so much. Yes, this channel is nothing without you, Kesana. Hi guys. Hey Yoga Nation, let us open a Tinacha vlog. Yeah, we are going to KwaNobuhle, guys. This morning is a Friday. We've got a 8 o'clock flight from OR to Bai, Gqeberha. So yeah, just quickly want to open this vlog so that I know we've got an opening, then we will be free to vlog. You know, I'm wearing my beautiful dress from the Rehoboth because in the Sayo Bangu mini Milani, because guys, let me say this, when I go to Tinachane, Mama Zalawa Mwati, it's not a must for me to wear a majalimane. If I can wear a dress in Titwale and Logo, she'll be satisfied. So Mama Zala baka social media bankolele. I'm not gonna be wearing a scarf for this weekend. And Kubandu Watanda and Jamajalimane was not even supposed to be wearing them. That is according to my mom-in-law, guys. I am expected to wear a full attire, Jamajalimane scarf. That one I got this, but because they've got another family home that is Tinacha, KwaNobuhle, so I can wear a dress ne duk. But because I'm wearing this dress from the Rehoboth, guys. You guys saw it when we went shopping for Warner. You know, yeah, so this is how I look, and I did my installation, guys. You know, as an 11 city and is turned, so yeah, it's time to go, guys. This is our luggage. It's just me and my husband, ne. Ulugcobo besingixelela uba ngaba sihambela into yabantu abadala, guys, and guys, okay, on this one I'm not gonna share for now about why we are going to Tinachane, but it's just gonna be a family meeting that side, ne? So let's just call it a family meeting for now. I will share with you, I think maybe December, about why we went to Tinacha this time of the year, ne? So yeah, then ulugcobo bendimxelela uba ngaba hayi man sihamba izinto zabantu abakhulu, like abantwana abahambi in such situations should it not have a problem. This morning uyavuka uya esikolweni, siyamlungiselela ukuya esikolweni, so uthi mama uzobona uIthani, ndithi ewe ndizombona, ayike nam ndifuna uhamba, ndithi hayi kaloku besesithethile nje nini, besesithethile. So let me show you guys our, in fact manje ndiyothatha icoat yam kuqala because kuyabanda. Oh, bye. So kubulisela ku-Ithani ne? Kodwa ndifuna umbona. Uzombona xa uvala isikolo. Bye. Uqoqe. Monday and Tuesday sivaliwe. Sinebhabhayini. Akusekuseni. I begin to
made it. Almost missed our flight, guys. We're on the final call. Hey. Yeah. Oh, yeah. Kanisa, bamba isandla sami sihambe kanzini, hayi ngenkolo ngenhliziyo ezolileyo. Ilizwi lakho liyandiza njengomthandazo ebusuku. Sondela ungoyi ndilapha. Khanyisa mna ngothando lwakho, ndibone mna ngokhanya kwakho. Ndikhethe ungandibuzi, inhliziyo sele ivumile. Bathi uthando lokenene alungami. Ndandifuna uthando oluza kundifumana, ayolo ndilulandela, kodwa olo lundibonayo. Wena wafika okuthula, wahlala wandazi kumoya wami othe waphumla. Khanyisa mama ngothando lolwa, ndibone mna ngokukhanya kwakho. Ndikhethe ungandibuzi, inhliziyo sele ivumile. Inkwenkwezi ayenzi inkolo, kodwa yakhanya. Uthando lunyulu aluzithethi, luyazibonakalisa into efikayo ihlala. Hayi wena, nangu futhi phakathi. Yes, futhi phakathi. Kunjani? Yaphila, wasikawana moyo phansi. Hey, akubandi. Hey, akubandi wama naba? Abandoda. Okay. Okay, masiyangeni. Angayotwena le handshake. Ngibona ngo-callback. Sesimele sazi uba mayilahleke. Imoto yasekhaya. Yo, akubandi guys. Yo, yo. Yo, amaphela akwanobuhle. Hey, at least this side guys akubandi. Akunethi, I mean to say akunethi njengase PE. Apha eTinarha kunomoya, like akukho bad. So ndilapha eShoprite ndizothenga umngenandlini. Nkosi yami,
usizo lwakho. Ngiyabonga, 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 Nkosi. Yekabaluleka ifoni. Kwi-vlog uyayazi bahleli bekuthanda. Molweni bethuni, molweni evlogini. Molweni nonke. Siyabulisa Petina. Okay. Sithi molweni. Nina niphatheke kakuhle nabo endaweni kuzo. Kuba ke thina ke sihleli kakuhle. Hayi siyabonga makhulu. Sihleli kakuhle nathi. Itsho kamandi le heat. Itsho kamandi. Hayi itsho kamandi. Ishushu. Abantu. Yo, hayi kuyabanda. Oh, ndiyabona ugeza kube sazi bakhona uvijola. Alisana kuthe gungqu kamandi tinarha. Guys, into endiyiwileyo. Hayi noba ndonibona ngomso ngoku. Hayi noba ndonibona ngomso guys. Andikho right nyani ke tana. Isandla nantsi ingxaki ndibhalanse ngesi sandla. Ukuve kuthiwe you trip and fall. Ndiyayiba into engapha kwa trip and fall lowa. Ndazi nizawusebenza njani ke ngoku honestly. Hayi, but ke itsho kamandi le heater. Yo, ndifuna ukubona. Beka luyanda. Ndizilibele phakathi. Enkosi bethuna niyastenda. Molo yakupha. Hey vlog yave ondinqindi nawo kuba ngoDisemba ngulowanzi nguJuni ngulowanzi ndingadana ivale ngaba vlog ndiyayincela wathi uyithanda Ngancela. Iroom yethu yaseThina guys sifikile. Guys ndiwile. Yo. Yo, ndiwe kabuhlungu guys. I wish I was a good storyteller, but I'll go show you outside when I find time. Ndangena emngxunyeni. Ndiyayithetha nje ngoku. But yo guys ndiwe kabuhlungu to be honest. Isihlahla sam sibhlungu, unyawo lam libhlungu. I trust God uba yonke into right. I do not need ukuya kugqirha. I am just hoping and praying. So we just had isonka nesausage saphunga. So now I want to go and wash the dishes. Ndifuna ukuzama ukolula esi sihlahla ndingahlalisi nje. Imagine ndivele ndibhalanse ngaso when I was falling outside. So when I was opening the gate, I'm pushing it outside, like I'm pulling it outside. And I was supposed to be pushing the gate, So as I am pulling it, caba ndiyiphule ngamandla andayibamba igate ndabunda reverse ndayowela emngxunyeni. Guys, I wish you could have seen. Yo, hi. Sifikile ke Prophet Tinarha guys, kumnandi akho nto imbi to be honest with you. Akho nto imbi, so ndifuna ukuyozama ukolula esisandla by ukuvasa izitya. Yo sibhlungu shem, andifuna ungatsho. Imagine ndizawunqunqa njani amatswele because we have to cook dinner tomorrow. But sizobona. So now let's go wash the dishes and then fanele siyokwenza grocery for tomorrow's dinner. And then we will take it from there.
Hey, ufuna ukubabonisa iyadi yakupha. Sawusebenzi. Akusebenzile. Ayi-17 masihambeni. Lapha bayati. Ngapha Yu anisebahleketana bethu ngicela nibulise ke ngoku. Hi, subscribe, comment and share. Wena kuboniwe kwi-EFF. Kubonwe yiYoba Nation. I know. Yathi yebethuna wayolandwa kude utawang. Bethuna umyeni kaNichume. Akakafiki uNichume. Dala ufunwa ke wena ke shame kuthiwe I hope niphelele kube khona nomyeni kaNichume. Ayikhona shem. Andikhona. Hayi ke siyavuya ndifuna ukubabonisa esisigodi ndiwe kuso yo hey nansi le gate ingakhange ifuna uvuleka yeyi yebethuna niphatse ndalimala niyayibona phofu le ndawo ndiwele kuyo hayi niphatse ndalimala serious because nansi le gate endiyiphula mna like bendicimba ivulekela outside nditheke yakupha kanti ndizozothi gumi kanti I'm supposed to push it outside like this so fotelani hi baby hayi wena akusekuhle sana uyayiva ke ngoku ndiyayithanda ke le utensils holder isihlahla sami ndisilibele hayi man ndithi bendiphakamisa le nto xa ndilibele isihlahla sami asikho 100%. Ndiziva ndingcono guys masihlambe ezi zitya then we are good to go. Ndifuna ujonga nje isihlahla sami uba how much can it go azinitsanga noba ninzi sakhulula le nto because kuyabanda apha mathi for uvasa izitya. Amathemba amkile ukhanya andikuboni ubumnyama likhaya lam thetha amazwi amyolikum amyolikum thetha amazwi amyolikum amyolikum thetha amazwi amyolikum amyolikum thetha amazwi amyolikum amyolikum zakosulwa nguinyembezi zam akubotshwa nguamanxeba am zakosulwa nguinyembezi zam akubotshwa nguamanxeba am amathemba amkile ukhanya andikuboni ubumnyama likhaya lam thetha amazwi amyolikum amyolikum thetha amazwi amyolikum amyolikum thetha amazwi amyolikum amyolikum thetha amazwi amyolikum amyolikum zakosulwa nguinyembezi zam akubotshwa nguamanxeba am zakosulwa nguinyembezi zam akubotshwa nguamanxeba am
Yo. Ay, unkosa manje kwadinele. Yo. Bekunjani isikole? Yo, ungibalile uScarlett. Ah, Scarlett. Nese bhaki. Ulikuwa sasa ngaphakathi. Yo. Hayi nole zakhe ngizibona. Sesi jambalaza sesi. Kan khona nxa ujambalaza usenza njani? Iza. Kawujambalaza. Nansi yakho. Kawuxhuma nikubona. Kawujambalaza nikubona. Uwenza njani sona? Wenza njani so? Kawujambalaza. Uwabo sokuthi wathi weekend Hello. Njani? Ndiyaphila usukaphi? Usukaphi? Uvelaphi? Ufunde ntoni namhlanje? Days of the week? Ufunde ntoni? Utheni uthisha? Today, Monday, Tuesday. Wednesday, Thursday, and Saturday. And Saturday. Uphi Scarlett? Scarlett, say school and some. Okay. Intoni star nge-Afrikaans? Steriki. Stereki. Stereki. Grocery shopping. Phuma wonke umuntu ke sana. Grocery shopping. Makhulu sikushiye apha sabuya usela. Alright. Unetafile ngoku ntombi. Wena. Hey. Oh. Izolo besikhala namhlanje siyahleka. Ne? Njalo kalanda. Hayi iredigrosa yenu yangomsha. Yahlangana nabantu. Ningawena ntsikeni sibu. Nanku usibu.
Molweni Yoba Nation. Hayi, angazi ngakhuluma noba ndinike na. Cause go sejitshe ilanto wayisixhosa nina nto awusakhulumi ngo ngakhuluma umntaka mama Asiyeni mama. hayi sizawula awulanda ke airport Mina ke ndakhetha yiza nambuze. Moto tati. awunamoto hayi kama umama akaziqhubela imoto akawulanda umntana wakho omncinci eke ilast born ngenqaba ngoba nadata mna Nazo kodwa katata ngapha. hayi busi awusemile imoto yakhe yole yeyam le moto akusala yeyam wathi tata yeyam le moto Yo, phi? Awuyababa. why Ubangelizo. nina nenza nto lapha ninomgidi Ayike. ngathi yolindlu nayo khanda igqiba nayi wasebenza busi yabona emva koko nathi ifurniture yozibona so busi khome phani boni i-OOTD ile yakho ke hayi ke guys ngicela ubusa andiphe le teki uzobolekwa for few hours sasa ndiyayinxiba shem ungayinciba nje for 2 hours ngomso uzoyirenta irenta woza mntashada wethu hawu awunamabhele ukugile unamabhele nankuya umama kaluyanda unamabhele ukhona the late hayi mama uyaguga kodwa nanku the late hayi uphelile unamabhele hayi Uphelile unamabhele umama. uphelile uya mani udiniwe sivela kuya kwenza igrosari ayilothanda enamabhele kandincanyiswa ke mna uyayibona ke laa nto yoba ndiyokha indlu ogqiba ndithi andifati kwafenitsha yabona ngokwenzeka nto nditande zingeni uba ngathi kaloku uzofaka izipeks uzibone naziya mani ifikile itafile hayi bayagijima ke ngedilivari nkosi yam engaka igrosari guys, I'm back from grocery shopping, ne? Just gonna bake. I wanna bake some muffins because I can't bake, so I'm just gonna do muffin. I bought where are the muffin mixes? Oopsie, I bought these, so I'm just gonna mix these and get this day over. I just want this day to be over, you know. But then yeah, it's nice to see everyone back. So let me pack. In fact, my sister-in-laws, whatever, will pack up because I don't know what stays where. So they're gonna pack, and then I'm just gonna be busy with my baking. And yeah, hopefully you will enjoy this vlog, guys. It's all over the place, but I'm trying. You know, it's always difficult to vlog when you're busy. You know, so yeah, that is the tea. That is the tea. Yes, yeah. So let me get busy. Now me and Gani Tume, busy. So yeah, I bought these also. And these. Let me get baking. Let me bake. How much are you paying, ma'am? ubane wazimisela lo bethe uzondilanda kandilanda Oh, man. ebethe uyandilanda e-airport ndicela zipheka umngqusho umngqusho andiyazi into endiyitya kulaa ndidikole uphothu ndicela umngqusho mkaphu hayi inyama kuthiwa izoba rayithi uzosifonela xa irayithi soyilala uzoyenza into uzofowuna
Thanksgiving. Siboke sihlale phansi. Sitya ndazi uba yimali kabani ezawudliwa kule game uba iyodlala. Ityeni imali yakho. Andiyazi uba hayi uba nanizuyidla kule game imali yakho. Kudala nidla abantwana basekhaya. Bethuna andisakhulumi ngoku because ndilapha eTinarha. Apha eTinarha ke kuyancikwa. Kuvukwa ngo-4 ekuseni. Kuvukwa ngo-4 bamane nento ezithi hampashi. Sithetha loo nto ke singayaziyo ke bantakwethu nathi. Kodwa ayo yaseTranskei. Kuthiwa yasesesky. Bayancika apha. Ngava ke omakhulu. Bethuna ugugile umakhulu wenu. Hayi shema uyabothoza. Una 70 ngapi ngo? 70 bani ke shema. Noma saphosa kumenzela i-70. Once umuntu enzela i-70 yethu kanye lo nto ngiyamkhulula uba makasweleke. Makangenzelwa kwanto. Makatyiswe qha. Yabo. Akakhi uthi andizihlohle ndiyazihlola. Hayi makazihlohle sise ugugile intombazana iyabothoza. Hayi. Uvela apha ya. Uyabothoza. Ihambile lo. Easy mix. Ndibhizi nge-easy mix yam apha. Snowflake. Into endiza ngomso ekuseni. Ndizovuka ndiphunga. Yo, uphungiswa ngubani? Njengoba emvodi ndivuka ndisela amanzi nje. Nalapha ndizawuvuka ndiphunge ikanto. Hayi awuzuvuka usenzela iTina sewutshintshe into ngoku apha edolophini. Hayibo xa sisedolophini uthiwa mama hayi xa silapha ndibothi nje yabona ndifakanga nezikhafu. Uba benxibe iloko. Uyamazi phofu uba utatazela wakho wabhubhela apha edolophini. Kulapho umoya wakhe waphumela khona. Wabhubhela apha edolophini kaloku utata sisi. Abetina? Siswa emakhaya. Kaloku wehliswa wagodiswa. So njengoba kuthiwa akho bantu ngeke ndibuyele ndikhona. Nalaa moto ingapha kweyadi. Hayi bethuna. Azisentle. Awe mama undiyayilifu ndinimele kitchen. Ndinimele. Anti present yakho makhulu. Azaqale lento yethu. Ayisentle itafile yakho grey. Yayibona? Ayisentle. Hayi yebo ingangezi. Ingangezi zisemakhaya. It's nice. Yemina. Makhulu. Sahamba kamabhina. Akugcwele. Yo! Hey, xa ngwele kugcwele nina ninodwa. Basali ba Beletele na sate nyotana. Kanisa bamba isandla sami sihambe kanzini hayi ngenkolo ngenhliziyo ezolileyo ilizwi lakho liyandiza njengomthandazo ebusuku sondela ungoyi ndilapha khanyisa mna ngothando lwakho ndibone mna ngokhanya kwakho ndikhethe ungandibuzi inhliziyo sele ivumile bathi uthando lokenene alungami
mina ndifuna uthando oluza kundifumana ayolo ndilulandela kodwa olo lundibonayo wena wafika okuthula wahlala wandazi kumoya wam othe waphumla kanisa mama kothando lolwa ndibone mna okukhanya kwakho ikhethe ungandibuzile inhliziyo sele ivumile inkwenkwenzi yayenza inkolo kodwa yakhanya uthando lunyulu aluzithethi luyazibonakalisa into efikayo ihlala kayifike ngekesha kanisa uthando lwakho ngibhekaya enhliziyweni yakho ngiyakudinga ayingenxa yentswela kodwa ngenxa yokwa kuwe kanisa Molweni guys, welcome back to yet another day of this vlog. Sana, I'm so sorry I haven't spoken to you this day. What time is it? This is the time. Guys, I have been up since 3 a.m. Hey, one thing about me, I want to cook and make sure ukutya ready so that in fika everything is set and ready. So, you know what? Last night, they came through for me. Diena qonda into endifuna uyenza ndifuna ulala ndenze i-salads. So ndaboila i-beetroot ndalala. Kanti bona bazosala beboila i-potatoes ne, and then kanti bazochopper i-onion, all the peppers, i-carrots. Phofu khange bayigrate, like khange bayigrate, but they just peeled it bayifake emanzini so that ivuke ise nice and fresh. So now xa ndivukayo ngo-3, everything was so easy for me because normally at Pretoria mna ndivuka ngo-5 and then I will cook my Sunday meal kuthi kube to 8, then I'm done. Up because I know we are many, so that's why I'm going 3. So I've been up since 3 a.m. Ndavasa ubuso, ndaye kitchen, ndapheka. My food is ready now. I am so happy. I just took a very nice hot bath, bendidinga guys, and I'm using my husband's traveling toiletry bag. What I didn't check is asiphathanga nto zothambisa guys. We forgot ubangaba we are coming to Etinaga. We thought we're going to Eastern Cape because we thought we're going to Stradwen because the Stradwen we have everything pie cosmetics. And then because guys, I can't live without this. I've been using this since high school. Ikwapalam lali strong. If we allow kwapeli strong, lali strong plus ndandlali netball. So I was like, you know what can I try? I've been using this girl since high school. It's in Petegakli. So I'm gonna lotion my body ngeVaseline qha guys. Akukho lotion, akukho body lotion. Because you know when you're going to as hotels, they will provide you with those smallanyana body lotion, Vaseline again, because we love Vaseline again. Ukuhlale hamba nayo. So ndizawusebenzisa iVaseline yodwa ke namhlanje. And then I will be good to go. Umzimba wonke ke sana ndim neVaseline namhlanje. But I am happy because yonke into ihambe kahle. Now guys, izolo we went grocery shopping, sathenga ubisi. Now I want to do it. Xa ndikhangela ubisi, okay, ndasebenzisa olu belikhona apha ekhaya laphela as I was cooking.
but xa sendifuna ukwenza iti ke ngoku because iindwendwe are starting to arrive bendibhekhe nee-muffins, so ndizabapha iti nee-muffins. Ngoku xa ndisithi ubisi alukho guys, siyacinga we might have lost it in transit from Checkers to emotweni. And kuthiwa ke apha uba ngaba uqhutyelwa ngabafana bancedisayo kwitroli, you must check if they've emptied everything on the trolley because bayazithathela. So we might have even lost it there. Bangabe bazithathele. So ndithume umhlaba kakhatha noCodette uba bayondithengela ubisi. Then I will be done guys. Kuyanetha andifuni nobe ndiphosisa ndithi ndizoyo ayina andizo ayina. I'm gonna wear unokuzola namhlanje. Yeah, so let me just finish and then I'm hoping that xa ndigqiba ukukhatha abesebuyile at down. And shame ukhatha, you know, in the morning when I was busy, she was like, you know what, let me vlog for you. Then we vlogger. Hey, and I'm sure it took about how many, maybe about 5 minutes and tateli content in the morning as I was cooking, only to find that she didn't press a record button. Yo, I'm so hurt guys, I'm so hurt. Ndiyamcela ndithi khophinda utry uthi asoze ndiphinde ndenzile bese ndiyenzile, so ithi ndinxibe apha and then yeah we go. Guys, iyandohlula i-installation, but I wanna try. You see, it's been 2 days, so I wanna try and use this alcohol rub and these wet wipes, or if the wet wipes are not working, I'm gonna use a cotton pads just to see uba khe ndibone xa besenza phaya esalon bayifake noko ibe bhetele. Is it working? I still need to do tutorials, the installation shame. And this one I am happy as I think when I go and install, I'll go and install this one, Use Premium Towers pa Efanebart. I like it because ingathe andifakanga nto ezinye ziyaqinisa. Yo guys, I hope you can hear me. Kuyangcolwa efront, like bayancokola abantu. It's happy moments, like kumnandi. So I am just fixing myself here and ngathi yasebenza ndithwale iduku. Yeah, ngathi yasebenza. Guys, I'm done. Ndiyahlekwa ekitchen. Ndiyahlekwa ekitchen because ndiwile umama zalo uyababalisela. I'm done. Yo. Ndizanxiba imohair yam ke because sana kuyabanda, but ke xa ulapha ngaphakathi endlini it's not as cold. So yebo, you guys must know this Jelemane from Nokzola. Makoti is ready. I'm ready and fresh, like I've refreshed. Ndi ready ngase iti ibe iyacho ubisi liyandibambezela. Yo, liyandibambezela. And sana jongani guys, my dresses are a bit loose. Yeah, ndiyakhaleza lose weight. My dresses are a bit loose ke sana. Some men guys in abanye abantu ke they are not comfortable being shown on the vlog guys, so I'll try and vlog because I know you want to see the other people, but abanye abantu they are not comfortable sham. So yeah, you know. I begin to begin to
Nango Simanye. Nango Simanye. Ndivasile sisi ndifresh ndifuna ubabonisa apha sisi uba ngaba sekuredi. I-rice, i-beetroot, another rice, spinach, potato salad. What is this? Chakalaka. Yeah, Eva. Yo, ayivuleki ke apha. Chicken licking. Apha ndonqena ube ndiyisokolisa ube ndiyivula sana lambisa besenze ntoni phaka le i-beef stew. Okay, leyo andikayinongi shame. Yo, ndi-tired. Ndayinonga later. I think izaba enough lena. Yeah. Yebo, imnandi ke ndingayiboni njani. Sekunjalo mbethuni. Amadokotakazi amkhangalale endinqunqela ngobusuku. Hey! Hayi sana. Kwacaca uba nifikile usibarucela amanzi ke ta. Aphi lawa amanzi Smile? Oh nani. Hayi demon elihamba lodwa kaloku. Ni demon. Zange wayisela Smile ndikwazi isela i-juice. Oh. No, hayi funa ndiphe ndizame nami ukusela amanzi ke ngoku. I-chicken. Oh, hayi inobe right lo chicken. Oh, awugqibile ke sisi uyifake pha imbiza zethu zi-right sishota ngeti. Andikho happy. I've failed as umakoti wakwaTata uchaza. Hey, I've failed ngeti shame. I've failed. But besiyicingile ke anyway. But ingxaki leyo ba ilahle isi inoba lilahleke phi elibisi. Thathwela ezalantu. Debethu hayini gathi zaseTinarha eKhukuthi. Yintoni lenda? EKhukuthi. Zatinarha. Oh, ukwabani eTinarha? Sizakuthengisela ispray, nibhuti spray ngo-30 rand ezema-50. Uzibuze bazivelele. For sure baziba. Bazibaba ikhagathi. Afuna uthanda nekhagathi ngikubalithole igqitsi. Oh, umwana yintoni? Hayi. Thank you guys, nafika. Yo, bendisabeka amanzi ethi. Thank you so. Uyayiva ke? Hayi shem. Guys, ndingumntu wasemakhaya. Hey, hayi shem. Hayi ndingumntu wasemakhaya. Ndithe ndifika apha eTinarha ithi ayiphungwa olo hlobo. Akukho ketile ndathi ndathumela iketile edolophini. Yo, asoze yenza lula njani. Yo, hayi sana. No, yo, siyabulela. Siyabonga. Ithi ke ngoku ngathi iphumi. Oh, yini sisi? Hayi bendine stress. Jonga ke ngoku yazi sizoyidinga lana ntsika istove esisikhawulezisayo for ubeka esibe ngithe masihambe. Abantu sakwenza njani? Siphinde sibuya siconnectwe iwe siba siyavala ke sandindlela. Uniketile next time. Okumama uthi bikhona iketile kuba yayingazange yasebenza. Wayithatha wayisemthathi esidwadweni. Mina nifika ndifuna iketile yasokhona. Kanti ujimile esidwadweni sokusokhole phansi. Uyayibona? Anisafuni khona ngenayonga. Anisafuni kuliwisa naxa njingapha. Uyibone ke xa sowuhlala phansi uthi uyenza andikhange. Yo! Umsindo. Yo, umsindo. So usebenzise lawo mayithathu ne? Sazi ba igcwele. Then sizawuke sibone kuba kuphuma nyani ngeTinarha. Sawubona. Masibe siyibeka kwesi stove ngoku kusaconnectwa.
Oh, enkosi Mthembu kudeni ngoza kamkhubukeni. Hi. Subscribe. Okay. Comment. And share. Ndithanda hairstyle yakhe. Ngibonile la hairstyle yakhe. Bele moke kuseni. Ngithe. Bahlala wonke umuntu azama Uye wathi ucela ntoni xa ufika esaluni Mthembu? Hello. Wash and fry. Mawula sisinjani? Awusapheka-ke ekuseni ungenza ntoni? Ngokuba uthi right wawo uright. Ndithini ke mna? Ndithi ambotshini. Ambolana. Akafuna ulala ubhuti ophakathi. Yo hayi ndakwata sisi ngathi. Ambolana. Phi ebhedini. Khawulala ke. Lele. Thanks to me. Sakubambele nichume. Unisani mthile legava. Hayi asizotshintsha njalo. Usekitchen nami Hayi nichume. Hayi njengoba ngithuma ne ebantwini abaningi. Wayo lo. Mani? Lonto uyathiya. Azoyisekela ngeke igama uAzolo ngathiwa nguye. Umyeni ka bethuna khani jonga umyeni wenu. Yo uyabona ke suchayela lapha endlini. Yo Ngicela. ucele ntoni ukusishayela? Yeni kanichume? Ah kodwa unithume bethuna ndiyamnida. Yabona njengoba ndidiniwe. Ndinithume. Yo azokukhulula mntasekhaya. Iwenza kaloku iromance.
Yo, unichumuzele just for romance. Wow. Nice. Ansenasizi lo mntana abantu ozothi efika abeshiya uthi baba uthi ngothanda njengokuvuyiswa nje sithi siyakwazi uthi hey uyothe ngena beniphu Ndibulisa njani elambeni? Ndithi nantsi itina scones. Hayi, udala ndiyishitile eziphantsi bethuna elambeni. Okay, iti yam nantsi bila, nantsi bila, nantsi bila, nantsi bila. Uba namfazi. Ndicela sihambeni bethuna ingathi sizawuya sonke. Umfazi ndingahamba. Oh, yapha masambeni mani. Nansi mosi, nansi ka ikube ile tray. Kaloku apha ikhethi ukhanda le-muffins. Hayi soze kaloku sana. Make ndikuzibonise. Udangana. Uyaphathi sazokusemzini akho. Athi kukho njani? uhliyaya Koba sibathola uhliyaya ndikuzaneketile ngoba nozosiphathela imafini. Makungabuhamba simanye. Lena izoba amazambane uzogqibela ke uzokwazi uphathe ezokufaka i-muffins isos hamba yakuba kalola ngabanika umntana mani lanika ifowuni ngabeka ugesi zange kuhlalwe kangaka shem. Hayi uyawenza lo mngqusho. Yawuzama Guys, I'm done making tea. Ndizoziba like ndizolala because okobe ndivuke ngo3 like kuyavakala. Ixesha ngoku ngu1 akukaphakwa sisalindile because fanele sitye sonke ethe go so sisalinde abanye abantu esisabalindileyo. Yeah. All right guys, good night, good day. Ndiyalala shem. Zawuvuswa ukufika kwabo. Hayi ayenziwa kakhulu nyani iti ke apha. Nabo sibanikayo hayi bathe inkosi, bathe inkosi. Hayi ayenziwa ke hayi andiqhelanga ke sana indawo engayithandiyo iti. Endiqhele emakhaya kuphungu waya. Ke ndilale kancinci zawuvuswa ukufika kwabo. Sekuthiwa kuyophakwa ke ngoku.
Kubano bete sizolala. Kubano bete sizolala. Kubano bete sizolala. Kubano bete sizolala. Inani naleketile. Inani naleketile. I am a This is the moment I welcome you. Ubuthi ba kutshele ukuthi izandla zakho ziyabanda. Hayi ukubona. Ubuyele le. Ubuyele kumgweke Tony kumbafana. Hey the vloggers. Kayivale ngokule vlog. Divan. Uzovala ngba. Buyela. Uyovala ndini. Hayi akho. Demozen. Nansa. Divan. Let's go.
Eba mzai. Ivalo bani? Andikayivali. No, asivali man bethuna ngohlobo. Ngasivale man. Umakazi ukhona? Hayi kaloku ungulosisi ke lona December kwakho bethuna. Ngekho vule pha eminyango bhuto phakathi ndifuna babone uba ngabaqala usisi nankuya epicture. Vala ke wena bhuto phakathi. Then kuze bani? Emva kwasisi lo uswelekile. Waswelekayo. Wasweleka kompunya nisakhona. 209. Oh. Oh, kukhona nobhuti Melkhaya. Ubhuti Melkhaya kaloku. Ndithanda siza hapa bangathi ndini. Imani ke ndibuze. Le chicken ingaseli. Le chicken ingaseli. Kaloku bese mamela ke Dloni. Family meeting. Okay, valani vlog. Nibe senthetha ngechicken that we are talking about. Ndithi kaloku ibingaseli inale chicken. Iyasela ne. Intona kutheni libasisa. Kaloku sayothenga. Oh. So kutheni usewaleka na? Kaloku kuyakubalethi. Ukulika? Zisonqile ezibhedini. Asikwa. Nesinqile sigesi. Asikwazi kaloku. Hayi kodwa umyeni wakhe iqhubela mhlanje akamhlanga njengayizona. I'm sure izolo ebengavasanga What is that? Suke emanzini. Uzayimela ke ukunichuma. Kodwa kamnandi vasile jongani guys. Senze bajonga ukuthi masuke emanzini ndinuke mna. Andisho bani Guys ndiyivala ngokwami le vlog abafuni kuyivala. Iyawuphinda ibonana. Iyavalwa ke ngokuyasonga kodwa andithembisi. Kusasa zophela ndiqale lenye. Wakho vulenye ke busikhatha and Codeta take over. Yo. Ngoba uyayikhola le mali. Nathi ngayisho ngayithi take over na late. Uwo bethuna yasekukho ilanduka. Sisitya ngenxa yakho. Ukudla ukuthile besine family meeting qale ngoku iyandicaphukisa lento ba le nkukhu basityise yona ingathi ayiseli. Kunini silindile babhemu hayi ngeke. So phale uyangana njengoba ndilapha ufuna uyivala andikafuna uyivala. Buse usekucawa kusekumvulo. Ndivala njalo lapha Yivale kaloku le uzoqale yakho. Okay. No, what we are trying to do. We are here. I'm here with my sister. Busi, are you good? Am I your sister? What is it? Am I your sister? I'm your sister. I do. We are brothers. We are siblings. Oh, Betuna. We are even ayisamnandi injalo ke lento Betuna bese. Yabona ke kalunge kwami kapani. Oh, hayi ke kamini. Niyambona? Hayi, uphele lapha kumamakhe besina. Os. Yabona unjani ko? Okanye ke naye emhlofana. Hayi angahlala phansi kuba ingathi zilale ziya. Futhi ke angatabhata futhi ngeke abe bethwe sendwana hayi. Hayi bosi kodwa uqala amasimo mfethu. Njani? Olhlobo umanoni sithi utebhate. Kubani lo? Eh?